still didn't know that anything like that had happened until I got the final call to say, "No, I'm not coming back. Oh, this is," I'm like, "Oh, wow. Okay." Ogbongelicious country people, how una dey o? This na Morning Gist. My people, I dey greet una according to una time, depending on where una dey watch me from. My country people o, hey, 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 see the way Stella Damasus come out come talk say her marriage don end o. My people, una know say na since 3 years ago na im me I even do video concerning how im husband take divorce her. My people, the Stella don finally come out to come break silence to talk say she wey be Stella sef no even know say marriage don kaput. Na for YouTube na im take hear say her marriage don end with the man wey be Daniel. Daniel na im be former, na im dey marry Doris. Una know Doris Simeon? Yes. When that time when Doris come out to come cry say, ah, Stella Damasus don collect im husband, collect im pikin o. Actually, Stella Damasus carry this man and im son, two of them, they go abroad. Simeon, Doris cry, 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 hala o, say im pikin o, im pikin o. Stella and im husband, dem no let am see im pikin o, this, this, that, that. My people, no be small thing o. People sotey, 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 people come dey call Stella Damasus say im na husband snatcher. Make e allow Doris Simeon Simon to come and to collect im pikin, this, this, that, that. No be small thing o. At the end of the day, na today, today, na im Stella don finally come out to come tell we the Amebo group of company, all the internet in-law say, true, true, that rumor wey we be say we carry some years ago, when we say Stella marriage don end, say e don end true, true, say im dey, im divorce, im dey single, say actually, say na the husband, say im dey travel o, say na travel e dey, no be say dem quarrel o, im just dey, dey, dey. No be say dem quarrel o. The man say im dey travel o. Say before you know, na im receive phone call. The man tell am say, ah, marriage don end o, say e no dey come back again, my people. Na im people now dey talk say, nto, say na im good for am. Say man wey be say you go collect from somebody, na so the man go take go. Na im people say, ah, Judy Austin, make you learn lesson from this one o. All this one when e be say you go come out dey praise Yul Edochie, the Odogwu one of Nteje, this, this, that, that, gbogbo tigbo. Na so one day be one day, monkey go go market, e no go come back again. My people o, una dey see am say to do, make una watch this video where Stella Damasus dey talk about how Yeah. Let's just stop here for a minute. What do you mean you didn't know your marriage had ended? You were just browsing YouTube. You were looking for Beyonce videos, and then you saw. I mean, come on. Well, the man in question traveled and was supposed to be away for a while and was supposed to come back. And a few days after the man traveled, my phone was buzzing, buzzing, buzzing. I received messages from people saying, "What's going on? Are you okay? Why didn't you tell me that there was something wrong?" Blah, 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 blah. Then I'm like, "What are all these links they are sending me?" And I'm like, "Ruma, Isabel, let's go. Something's up. Let's put YouTube for me." And I'm there typing my name. And before I'm done typing my name, videos just start coming up. Stella's dead marriage crashes. Karma is a bitch. This, that, that. There's Stella in this, that. I'm like, "Wait, what? I didn't know that, you know." And I called, we had a conversation, and even at that time, I still didn't know that anything like that had happened until I got the final call to say, "No, I'm not coming back. Oh, this is," I'm like, "Oh, wow. Okay." You know, I don't want to go into full details. Ted, you don't do this to me. I've never talked about this or mentioned this, you know. So it's, of course, every marriage has issues. And people don't know how it all started, what impressions were created, what was said, what was not said. I'm not even going to, out of respect for all parties involved, there are some things that I'll just probably leave as is. But one thing I will say, though, is that It's important for you as a human being to know yourself more and love yourself more and know what you want and what you don't want, so that nobody will come to you and make you see things and tell you these are the things that you should want. Because if you don't have that strength and identity of yourself, someone who is supposed to be that person for you can decide who you should be and how you should be. But the whole thing has polarized people, friends, family members, in-laws. Like, I'm on this person's side, or I'm team this, I'm team that. That's why I really don't talk about it. It's not as if I'm scared of anything. No, it's done. Some people are even wondering, are they still married? No, I'm not. I'm divorced. I'm single. This is the first time I'm saying it categorically, because even Rumi was like, Hesty, you know you've never said anything. Teju will ask you these questions. Are you ready to answer? I'm like, I will pray. You know, let the Holy Spirit guide my mouth. But yeah, it's done. It's been almost 3 years now. My people o, the next video wey I go watch na Judy Austin o. Hey, e no easy to collect person husband o. You go explain tire. You go try all your possible best to make sure say you keep the man. The way Judy Austin take dey praise Yul Edochie for this video, the energy wey she use for this marriage, if to say she use am for her first marriage, I no think say she for come dey try harder to make sure say she keep Yul Edochie. My people, make una watch o. Hey. Ị ga na-eje na-abata. Ị ga na-eje na-abata. Onye ọbụla kwuchigo ụzọ, Chukwu ejide the person kụọ ya hands down. That is, onye ọbụla kwuchigo ụzọ, Chukwu ewelu tipa eluigwe pịatuo the person. Ị ga na-eje na-abata. Mmụọ ajọ mmadụ, ajọ mmụọ ama mfu gị. Your ancestors are solidly behind you. Isi mmiri, isi mmiri, son of a great man. Isi mmiri. Ị ga-adị ka echi na echi ada agwụ agwụ. Thank you. Ụzọ gị niile ga-abụ ụzọ mmiri. Thank you. Ọkwa ịma na ụzọ mmiri ada ata ata, ọ na-echi echi, ọ na-enwe blockage. Ije gị niile ga-abụ silili welele. You will conquer. You will rule. You will be bigger than your peers. O nwere onye ga-afụ azụ gị anya. Isi mmiri, isi mmiri, gaba n'iji ọfọ. Isi mmiri, ị bụ ezigbo mmadụ. And ndị bụ ezigbo mmadụ aji ife ha da-eme ha. Isi mmiri, you are a good man. And you will rule. Isi mmiri, isi esi ezigbo ije ka ị ga na-ejete. Any place you enter will be blessed. Just because your presence is there. Amen. Sọsọ ezigbo ihe ga na-eso gị, isi mmiri. Amen. Ajọ mmụọ, ajọ mmadụ ama mfụ gị. Ọ bụrụ na ị chegolu mmadụ nke ọbụla ha chere ka o mee gị, mana isi mmiri, ọ bụrụ na ị chọrọ ọrụ mmadụ, nothing can happen to you. Thank you. Ajọ mmụọ, ajọ mmadụ ama mfụ gị. You will go, you will move from glory to glory. Because your God is solidly behind you. Your God is with you. Thank you. Nothing can happen to you. Ajọ mmụọ, ajọ mmadụ ama mfụ gị, isi mmiri. Jebere onwe ihe na-eme. Kụwapụ door. Isi mmiri na-agachisasị ya nku. Onwe ya dị ya na-asị ndo. Isi mmiri. If you're moving, move with authority. You are an authority yourself. Ịnụ gị ya? Isi mmiri nke ji ọfọ, there's a reason why you are isi mmiri ji ọfọ. Afọ abụrụ gị name. A na-etoru ya etoru. Isi ka iburu na iburu ya ka ọ nyiji ego onu. Ihe okiti abụọ ada ebu okiti na nkịtị. Isi na-ebu okiti na aka aka maka na ọ bụrụ ọka aka okiti ya nyijie ya onu. Isi mmiri ji ọfọ. Mmadụ ka ị bụ. You are a good man. Isi mmiri, you are a good man. Aka ọbụla nke rụrụ gị na ajọ aka a ga-arụpụ. Any mouth that speaks evil against you, that mouth will go mute. Isi mmiri, your God is solidly behind you. And you will rule. Isi mmiri, kụwasịa door. The king of warriors. The king of warriors. Odogwu. The king of warriors. Odogwu. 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 Nna nne, lechara na o ruru gị. Gbawa door na o ruru gị. Ị na-aga, spread your wings as high as you can get. You are a king, and you will lead and they will follow. Amen. You are a leader. Amen. From now till tomorrow, you are a leader. Amen. Ọnụ ọbụla, any mouth that has ever spoken evil against you, it will go back to that person. Amen. The Bible said in Psalm 91 that 1,000 will fall at your side, 10,000 at your right hand, but it will not touch you. Confirm. You will only observe and see how the evil will perish. Confirm. Maka na gịnị mere? Ị bụ nwa Jizọs. Confirm. Odogwu Jizọs. Odogwu Jizọs. Oh, Papa. Ijele. Odogwu. Odogwu. Isi mmiri nke ji ọfọ. Gabara nwere nothing, no nwere ife meganụ. Mmọnwụ. If you have not planned any evil against anybody, whoever that has planned evil for you, we will receive it 1,000 times over. 1 million times. He say, Confirm. He say, your ancestors are solidly behind you. Thank you. Ifukahara, there are many. Your ancestors are in billions behind you. Onye isi isi dike ada atọ na mba. Confirm. Isi odogwu ada atọ na mba. No, no. They are solidly behind you. Ị na-aga, ha na-aga iburu. Your angels are behind you. They are in front of you. They are by your sides. Taa nwere mma, taa onye ka ọ bụ taa. Nna ya try ya na coffee now. If you say you are strong, try this man and you will collect. Ada egwu egwu, ada eme ebele. Isi mmiri, you are fully protected by the armor of God Almighty. Confirm. Move, na onwe ihe na-eme gbawa. Isi mmiri ji ọfọ. Isi mmiri, isi mmiri nke ji akataka ọfọ. Eze dike one of Nteje. Odogwu. Eze dike one of Nteje. Odogwu. Odogwu. Ah, Odogwu, you will walk with your shoulders high. Odogwu, ị ga na-elecha. Ebe ọbụla ị batara, and you will never stumble. Nsị gị kunye Odogwu, Odogwu ibinye ime ufuo, nothing will happen. Confirm. O nwere ihe na-eme. Ndị Igbo si na oji ọfọ ga-ana. Ọkwa ifuru oji ọfọ, ọ ga-ana ndị isi mmiri ji ọfọ. Ise. Isi mmiri ji ọfọ. Ise. Nothing can happen to you. Thank you. Mmadụ ka ị bụ. You are a good man. Thank you. Onye na-alaikiri ya, let the person go and hug transformer. Isi mmiri, you are a good man. Ị bụ mmadụ. You are the best man in the whole Africa. Thank you. O nwere onye ọzọ ka gị mma. Thank you. Quote me anywhere. Isi mmiri, you are the best. Ị ga na-eje na-abata. Ise. Your going out will be blessed. Amen. Your coming back will be blessed. Amen. You, God will continue to bless everything you lay your hands on. Amen. Whatever you touch is blessed. Amen. Whatever you say will be blessed. Amen. King of warriors, the king of warriors, the king of warriors. Eze dike, Eze dike, Eze dike, the king of warriors, the king of warriors. Hey, okay, hey, the king of warriors. Ogini, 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 ogini. Warrior, Otu a. Warrior. Otu a. Hey, ogini, ogini, ogini. Eze dike one of Nteje. Mmadụ ka ị bụ. Ijele. Mmadụ ka ị bụ. Thank you, Ijele. Thank you. All right, my people, make una like and share this video. Make una comment for the comment section. To collect person husband, e no easy o. Stella Damasus and Judy Austin, na the same boat dey carry them. But Stella Damasus own don end. Judy Austin own, e dey try her possible best to make sure say she keep the marriage. All right, my people, una have a nice day. Bye.